Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote, can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. DJ, yeah, man. Yuh know yuh ting going on. Yeah, man, play up on the ends. Back, yuh know? Yeah. Yeah. So, what yuh up to now? We're going to see Chips, man. Wow, I want. I forgot about him. Hey. Yeah. Yeah. I want we to play football. I want to play ball. Oh, yeah, yeah. We a get that ball. We a get that ball, right? We a get that ball. Get the ball for you girls, right? You get the ball. Yeah, no, super. Netball. So the ball in this, there's two ball now there. Chips nuh in there. Yeah, mi general. The ball, sir. No, no, you get the ball. Let ball come. Let ball come. You see? Yeah. Ball for girls, you hear? Yeah, man, so get everything, man. I have two things in line of phone. All right. Yeah. All right. Hey, man. Why you never put on a shirt? Why you put on? Him alright, man. Him alright. Say, I don't know, I don't know. The rest of them. And we share the ball together, you know. I will make sure no fight. Yeah? Dem want a netball. Girl, dem a want a netball. And the boy, dem a get the football. Yeah. The DJ there. The DJ there don't move. Oh yeah, you can come. No, you can't come. Oh yeah. No, no, you might get two. What about that? What is this? No, yeah. Yeah. Okay, man, come. Oh, she da play too. So listen now. So the whole of dem must share this ball, yeah? Look now. So the whole of dem must share this ball, right? Listen, wait, wait, wait now. Wait now. Wait, wait. I'm not supposed to fight. Yeah? So anytime you want to use it, you must always play together, right? And no one don't fight. So the person who donate this ball, she name Ann. So I want to tell Ann, thank you for this ball. Thank you for this ball, Ann. Yeah. So, Miss Ann, so thank you, Miss Ann. Thank you, Miss Ann, for this ball. There you go. So you can go and, you can enjoy yourself. Yeah. So at least some you get some ball. Get some. Yeah. Yeah, so we get netball for the girls dem. Yeah. Kids are the future. chips. So we deh again once more. Mi see seh yuh stock up some more. Kinda like that, yuh know? Yuh buy some more stuff. As I can see. Yuh mean chips? Buy up some more stuff and di liquor dem pon shelf. Yes, chips. Stock up some more. And di fridge still nuh open yet. For a reason. So, yuh alright though otherwise, chips? Everything good? Yuh a go church and ting? See it deh. Yuh know seh yesterday, a idiot video, somebody come rape mi, and when yuh tek a stop, get one bag wid bare clothes, shoes and slippers and so. Yeah. And when mi smell di clothes dem, I tell yuh bout it. Smell good. It's the smell of blessings. Yeah. Amen. But dem smell nice. Let me show yuh. Yeah. Chips stock out. Shoes, yeah. Buy get her shoes. Amen. Give thanks. Blessing, chips. Blessings. Get yuh tings dem. Amen, chips. Yeah, good tings dem. Good tings dem, man. So we have a couple donation fi yuh. We have $4,000 from Big Eyes from di UK. $4,000 from Big Eyes from di UK. Thanks, Big Eye. Big Eyes. Thanks, Big Eyes. But mi want yuh see dat man. Him is good. And when yuh go a yuh bed a night time, yuh pray. Yeah. Pray, mi want yuh pray. Him can do anything fi yuh. And dem seh, "See the kingdom first, and you shall get what you want." Yeah. Yeah, boy, yuh seek the kingdom first. It's good. It's good. Amen. Amen. I also have $3,000 from Empress VI from the UK. Empress VI. Empress VI. Empress VI, thank yuh fi di likkle help. And may God bless yuh. Never left yuh food basket empty. And I want yuh to pray. Pray. Him is the key of everything. Him is the key of everything. Pray. 'Cause every morning mi a fast and mi pray. Yeah, from 6 o'clock mi get up and bathe and go round a church and pray. Yeah, man. Yeah. Give thanks. Empress VI. I also have Jean and Solomon from the UK, Birmingham. $4,000 from Jean and Solomon. Thanks. Jean and Solomon. Thanks, Jean and Solomon, for this likkle help. Thanks, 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 thanks. God seh that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Him seh, Samuel, I'm not my own. I belongs to Jesus. Him seh di whole a wi belongs to Him. Wi is not our own, but wi belongs to Him, 'cause wi is a dust. And Him mek wi. And when Him a tek wi back, up a heaven wi a go back. Thanks. Give thanks. Yeah, man. And much respect to the donors dem, yeah, who reach out fi Chips, and also respect to the donors dem who reach out fi the Dream Team. Nuff respect, so wi a continue fi do the good work same way, Chips. Yeah, man. And yuh done know yuh a part of the mission as well too. Yeah. So wi gwaan and continue same way the journey. And if anybody can contact wi same way, yuh done know seh wi deh at the doorstep same way. And mi like how yuh a stock up the shop more and more. Whole heap a clothes yuh get. See, the blessings, man. Prayers a reach out. Yeah, tell yuh, man. God can't sweet so. Dat cyaan swing so. Yeah, di somebody when dem come gi mi di bag yesterday, a somebody seh mi fi gi yuh da bag yah. Dem seh when yuh tek a top, di soup dem smell good, dem smell like, mi nuh know a weh dem a come from. Dem smell like, yuh can see a di anointing of God, how him a work inna mi life. Yeah, mi give thanks him, mi give thanks him. And thanks Tino fi di likkle help and so, and Auntie Likkle. God have something in store fi unu, yuh know, 'cause mi a pray fi unu every morning, yuh know. God have something in store, but mi cyaan question him. Yeah. Yeah, and him nah tell mi nothing. Yes, cyaan question him. Cyaan, yeah, give thanks, yuh know. Yeah, man. And maximum respect fi everybody who reach out, see mi, and give thanks to di Almighty fi mek dis ting possible. And Chips, mi like how yuh a gwaan wid di faith, see mi, and a gwaan. Mi like di prayers weh yuh bring out fi mi, see mi, yuh know, so. Yeah, man. Thank yuh, Sims. Go and pray fi mi fi more health and strength fi carry on dis journey. Yeah, yuh know seh it needed. Yeah, man. Mi know seh him a go mek a way, but mi nuh know what kinda way him a go mek fi yuh. Yeah. Yuh know? Mi cyaan know what kinda way him a go mek fi yuh. Dis today, a two time mi go a church. Mi go church dis morning, and mi go inna 10 o'clock and come back round and go drop a sick. And so mi seh mi a wait pon di somebody come deal wid di something fi mi also. Mi get di light and di fridge up and running and so. Yeah. Yeah, man, so, yeah, man, God speed, everything a go be alright. Yeah, man. Yeah, so just continue di good work, and as mi seh, so we deh yah fi yuh. Yuh know when clothes a come from off a di ice, a so di clothes dem smell like. Yeah, like come off a di ice. Yeah, fresh. Foreign clothes. Mi seh di clothes dem smell good. Yes, man. Nothing mi nuh short a right now. Alright then, amen. Jesus, Jesus. Give thanks. Provide and my healer. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yuh seh it's not our own. We belongs to you. Every morning when mi go a prayer, man, prayer meeting, mi sing dis song. It's not my own, but I belong to Jesus. Hallelujah. Lord God Almighty, hold mi inna dat place yah, Jesus. Lord God, yuh cyaan sweet so. Lord God, yuh cyaan sweet so, Jesus. Hey! I want yuh save some a di people dem, yuh know. Lord God. Yeah, man. Hallelujah. We a try our best. Is my shepherd, I shall not want. He make me to lie down in green pastures. He leadeth me to still water. He restoreth my soul. He leadeth me to path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the shadow of death, I will fear no evil. For thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. Thou prepare before me in the presence of my enemies. Thou anoint my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will praise of the Lord forever and ever. Amen. Lord God, I want to save dem people deh up a foreign. Lord God, I don't know what about dem, but Lord God, mi want yuh save dem like how yuh save mi in the name of Jesus. Tear up weh yuh have to tear up. Mash up weh yuh have to mash up, Lord God. Yuh seh seek the kingdom first, and everything we shall add to dem. Mi know seh dem a go seek yuh, Lord God. Mi know seh dem a go seek yuh. Mi know seh I don't know nothing about dem. Yuh know dem by dem name, everything, Lord God. Mi a beg mercy fi dem, Jesus. Mi a beg mercy fi dem. Mi a beg mercy fi dem, Jesus. Hallelujah. Hey! Hey! Jesus. Hey! Hey! Give thanks. Amen. Bless up yuhself, Chips. Yes, sir. Yeah, much respect. A what time now? Well, not quite sure. Leave my phone camera. Yuh see I get now, yeah, Chips? Yeah, you go for sure. Alright. Ready? Ready? Ready, I know, see, and deal with. Yuh have to go on and walk out. That's why I know the procedure. Chadwick, you know the procedure, yeah. You know the good life thing. Look at that. Go in there, go on the road, go on the road. Dirty man. Yeah. A mi seh nuh mek dem, nuh mek dem tek advantage of yuh. Nah, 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 yeah. Young girl gwaan a school, yeah. Nuh follow nobody. 'Cause dat man weh a call yuh sexy could be twice yuh daddy. Yuh know life work like grater. Yuh seh mama don't have it. Please, mi a beg yuh, nuh mek dem come mess up yuh body. And yuh dirty man. Weh yuh run fah? Come, yeah, go on, go. Yuh know it's wrong. Leave the people pickney dem alone. Yuh dirty man. Yuh dirty man. Yeah. Leave the people pickney dem alone. Yeah. Yes, man. You're just a waste man. Waste man. Yeah. Young girl gwaan a school, yeah. Don't follow nobody. 'Cause dat man weh a try be sexy, could be twice yuh daddy. Yuh know life work like grater. Plus yuh mama don't have it. Please, mi a beg yuh, nuh mek dem come mess up yuh body. And yuh dirty man, yuh dirty man. Leave the people pickney dem alone. Po, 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 yeah. A bad singer dem, man. Yeah. So yuh come back, Bobby and Black Cherry. I would say, this Jello and Bam Bam. Yeah. And we, oh, we nah no stall, so we a beg a likkle stall. Oh, where she gone? Come here. She seh she want a stall. Yuh seh yuh nah no stall, yuh want a stall. Yeah. Alright, alright, alright. Come give everybody a $10 sweetie. Alright. Everybody a $10 sweetie. Go on. Wait, come give everybody a $10 sweetie. How much a dem? Yeah. Two. Two, everybody fi get. One, one. Four. No, yuh don't know nothing. No. Well, she get one already. Yuh nuh get one, come. Five, five. Who nuh get it? Eight. Six, seven, eight, nine, 10. 10 get, 10. 11. 10 get, 11. See, leave her, leave her, leave her. Oh. 12 and three just gone, and dem nah give dem. Where dem deh? Where next three deh? The two baby dem and me, him wait dem. Where dem deh? Dem end up gone, gone, gone. Just give mi three when dem come. How much dat? Three. How much we just say? 11? 11. 11? Mi nuh get, mi nuh get, mi nuh get. Oh, dem two a nuh go pon it. Yeah. So unu two. Take four, four. Take your one up. Take your one up. Take one. Hey, one bigger boy. Bobby, Bobby. Yeah, man, she take your one up, yeah. Dem get already. Now because dem mother disease, yeah, must. That one a six, sweetie. Yeah. $200. So see deh, $200. Eh. Stop, stop. Give me spoon, you want? You want to? Give me Yeah, man, my people dem, man, Kina, man, you see? Yeah. My people dem, man. Yeah. So, yeah, I think one day, man. Crystal. Yeah, Crystal. Yeah. Crystal. Yeah, man, you think tough, man. You think tough. Yes, sir. One bag of rice and one bag of flour. And sugar. And sugar. Yeah, even put juice. Are you good? Someone say get it, Crystal. Yeah, man. Watch it. All right, then. Watch it now. Yo. Yeah. And mi a deal with it, man, people. Nuh worry yuhself. God don't want me. Yeah. All right, then, God, I say, back to school, man, back to school help. Destiny, that's a big one, man. Yeah, man, yo, yuh seh mi nuh want yuh. Yuh nah call mi, man, yuh know, yo. All right, then. Here we go. Yeah. Just like the little vibes and everything. Yeah. She want a little stall. We will build a stall fi her. Little girl. Yes, we. One. Good life. See it deh? Good life yuh a deal with. Benjamin, na Benjamin business this. Just. My friend a sell peanut, popcorn, peanut again, banana chips. Everybody a try. Everybody a try di something. Everybody a try. Him name Benji. See him deh? Benji, di man a try. Big baller, yuh know. A boy is the biggest baller this. Man, Magic man, I got one to Magic, one to Benji. Hey! Dem days. See deh? Two peanuts. Yes, sir, man. What see deh? Promote the thing. Yeah, man, Benji, this man a big baller fi Boys Town, all a Benjamin, all a know di man, yuh know. National League, man, every Boys Town, man. Bring back Boys Town and National League, yuh know. All a Benjamin, if yuh know di man, yuh know. Really, look at him. Street, man. Yeah, man, big up yuhself, man. Yeah, man, big up yuhself, baller, man. Him shy. Big man shy. Yeah, man. Star boy, dem man, yeah, star. Real baller. Boys Town. Yeah, man, long time, man. Rubbish. Yeah, man, bigger baller than dem still, but that's just, man, really. Yeah. Push my career still. Yeah, yeah, bigger baller. Del Piero. Yeah, man, Alexander. Yeah, man. Bigger baller than dem, but yuh really push it. Yeah. Yeah, man, if yuh see dem, I watch dem, yuh know. Yeah, yeah. Yeah, man. Yeah, the people. Sure. Yeah, apple pie, mi nah stop take request, yuh know. Yeah, I send the number, come give me an apple pie. Yeah. Yeah. Apple pie, so watch out for them. Send the number, come give me. All right, sure. Apple pie. Straight, yuh see. Special a Benjamin, show dem. A special a Benjamin. Come on, come on, come on. Like curry chicken foot. Yeah, but Well, Jamaican style. Jamaican style. Yeah. Curry chicken foot. Yeah. Well, simmer down. Yeah, I like it. Sure. Yeah. Yes. Yes, man. That's the man I deal with. Yeah. Survival. Some curry chicken foot. Survival. Yeah. Inna di inner city. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.